Apa hukumnya mengambil fee dana pokir yang dulu disebut dana aspirasi dewan yang memberi ditempatkan di masjid, dayah dan tempat pengajian lainnya? Bagaimana hukum menurut Islam bagi yang memberi dan menerimanya? Ya. Masjid, tempat pengajian lainnya, dayah. Ha, keu pribadi hana, ha? Ha, kan keu pribadi ya. Kan dana pokir. Pokir pokok pikiran. Meunyoe jameun dana nyan inspirasi ya. Aspirasi. Pokok pikiran je kan, aspirasi kan. Dana nyoe adalah dana negara yang oleh pemerintah geusalurkan untuk pembangunan daerah melalui anggota DPR. Na nyang geusalurkan melalui gubernur-gubernur, melalui bupati, treuk di kantô bupati nyang jak kalon ho geugunakan tutoe teuh nyang geupeugah jih. Tapi na nyang geujok hak keu DPR untuk ibangun daerah droe maséng-maséng. Umpama DPR daerah wilayah puna dapil. Dapil umpama Matang Kuli, Padi Boh, Blang Jinoe nyoe jih. Nyoe dana aspirasi nyang geuyue lé pemerintah geuyue pakai pat nyang dibutuhkan, nyang terutama dibutuhkan di daerah tersebut. Puna tutoe nyang mantong tutoe trieng ataupun tutoe sikrek. Oh, nyan nyang sangat butuh. Maka geupakai dana nyan lé DPR bunoe untuk peugah tutoe ilée. Jadi geuyue kalon, geuyue kembalikan kepada pokok pikiran DPR, teuh tempat yang dibutuhkan oleh masyarakat. Nyoe kheueh nyang kebanyakan disalahgunakan oleh DPR. Maka DPR hana ikalon peue nyang dibutuh masyarakat. Ikalon laju, geujak bak teungku nyan, nyan nak peugah dayah. Hai droen tem bi keudroe siteungoh, keudroe siteungoh, cok péng nyoe kujok keudroe laju. Phon ipakai kon ka hareuem, pulang keunoe bi. Kon ata keubutuhan masyarakat itu. So, tetapi ijok péng menurut kebutuhan nyang bri péng keu jih. Nyan phon pemakaian pokir itu ka menyeleweng. Nyang keudua, atra meuseujid, atra dayah, atra teumpat pengajian. Watée ijok lé ureuëng untuk iyue bangun bangunan ataupun keumaslahatan dayah, nyan hana ijok keu teungku. Atra nyan milék pembangunan dayah. Jadi meunyoe ijok 100 juta lé pemerintah keu milék pembangunan dayah, nyan man 100 juta atra dah. Bila geucok i teungku berarti geucue. Kecuali geucok kadar ujrah misel gobnyan kerja. Jadi meunyoe ijok 100 juta, geucok 20 juta, sebenarnya geucue atra dayah teungku geujok keu gob. Droe geutan seuputan teungku nyan. Desya kana. Maka pokir adalah hareuem dunia akhirat. Mana dunia akhirat ngon pemerintah dosa, ngon akhirat dosa. Nampak ya, ka lhèe 24 droe. 24 droe DPR pokir masalah péng pokir untuk beasiswa. Memang meunyoe takalon hukum syariat dalam beasiswa, racue hana lé, sabab beasiswa kan pribadi kan? Ya. Pribadi nyang ijok sabab hana ipacu. Tetapi bantu maksiat dan salah sasaran. Ikalon toh siswa yang paling membutuhkan. Pokir ijok kepada pokok pikiran DPR untuk ikalon toh siswa yang layak dibantu. Gobnyan na can keu jeuet, carông, dumpeue na gobnyan. Cuman péng hana. Nyan ikalon keunan ijok. Jinoe kon jijok keu ureuëng nyang jok keu jih. Soalnya jok keunan ijok. Baik.